Buenas tardes, guitarras y requintos finos y profesionales. Aquí estamos nuevamente grabando un pequeño video. Requinto profesional disponible. Llámenos para los precios, ahí va a quedar el número de teléfono. Para Estados Unidos estos son los de 1,700 a 1,800, 1,600 dólares. Todo depende qué más quiera que se le ponga por la parte de adornos. Pero estos son los requintos de maderas finas. Para Guatemala 8,500 quetzales. El último pues son 8,000 con estuche y envío. Y así es como suena este. Trato de hacer la melodía, pero hay otro que así. Así es como suena este requinto. Entonces, disponible para Guatemala, para México, Estados Unidos. Está disponible. Ahí vamos a dejar el número de teléfono por WhatsApp, el WhatsApp de México, WhatsApp de Guatemala y si es posible de Estados Unidos también, para los que quieran comunicarse para Estados Unidos. Aquí estamos. Y tenemos este requinto semiprofesional. Este es un semiprofesional. Son iguales casi. Vamos a la misma intro. Que suenan iguales, un semiprofesional y un profesional, casi son idénticos. Ahí está, requinto disponible para Guate en oferta 4,5 sería 4,500. Para Guate, aquí mismo México, pues no sería menos de 9 a 10,000 pesos. Ya el profesional, ese sí es más caro, pero para mayor información comuníquese al número de teléfono de WhatsApp México y Guatemala.